voglio salire sulla mia cuccia no aspetta che prima ti ciccio su un po' mi fai salire sulla mia cuccia o no? ma si dai vieni qui ti voglio tanto bene dobbiamo stare vicini vicini fatti mordicchiare un po' somigli un po' alla mia mamma anche se spussi parecchio la mia mamma non spussava così tanto ma io non sono la tua mamma sono un cane bau arf arf bau dai lasciati cicciare su un po' volvimi tanto bene non vedi come sono carina non vedi come sono carina sì però quella lì è la mia cuccia mi fai salire o no? mi fai salire o no? e poi dove sei stata tutto il giorno? che non ti ho visto e lo sai che io sono una gatta e i gatti sono esseri liberi devo girosolare di qua e di là non sono mica fedele come un cane io ah sì come ti permetti devi dire queste cose fammi allusare un po' per vedere se sei maschio o femmina sono maschio cioè no sono femmina io non sono gatta tu invece sei cane guarda quella lì è la mia cuccia e adesso come faccio quella lì è la mia cuccia capito? sono io il padrone di casa tu sei arrivata dopo e in più senti che spussa la mia cuccia è la mia cuccia